Төрөппүттэр, иитээччилэр уонна оҕолор. Кэтэһиилээх кэрэ күммүт дьэ үүннэ. Бүгүн Эҥсиэли хочотун биир кэрэ бэлиэ сиргэ Аппааны бөһүөлэгэр үөрүүлээх күн. Хатыҥчаана оҕону сайыннарар киин төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтии муһуннубут. Дьоллоох оҕо саас кыымын саҕары Хатыҥ Эрэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии бастакы нүөмэрдээх Хатыҥчаана оҕо сайдар киинэ төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтиир дьоро мааны күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Хатыҥчаана оҕо сайдар киин иитиллээччилэрин толоруутугар чороҥноох үҥкүү. Ойор-тэбэр оҕо сааспар ойор күнү сырсыһан, орой мэник буолан буолан ойо-тэбэ оонньуубун, төрүччэбин тэнитэн аҕа ууһун ааттатан, уолан оҕо мин буолан сирэлийэн ситэн тахсыам. Орто бөлөх уолаттарын толоруутугар ырыа Атым айанна. Аппааны бөһүөлэгэр 1958 сыллаахха бэс ыйын төрдүс күнүгэр детсад аһыы туһунан Кайгородов председатель илии баттааһыннаах Карл Маркс колхоз правлениетын мунньаҕын 12 нүөмэрдээх протоколунан бигэргэммитэ. Бу иннинэ сэрии ыар кэмнэригэр кыра оҕолоох дьахталлар үлэһит илии тиийбэт буолан оҕолорун хаалларан туран үлэлииргэ күһэллэллэрин оччотооҕу колхоз председателэ Прокопий Иванович Корякин сөптөөх дьаһал ылынан маҥнайгы дьаһалы дьааһыла 1942 сыллаахха Маалыкай баай дьиэтигэр арыллыбыта. Бу кэмнэртэн Хатыҥыры нэһилиэгэр дошкольнай үөрэхтээһин олуга уруллубута. Олохтоох кыргыттары тэҥэ саҥа иитээччи үөрэхтээх анал кадрдар баар буолан утумнаах үлэ саҕаламмыта. Быйылгы үөрэх дьылыгар дьааһыла арыллыбыта 76 сылын уонна аан бастаан сүлбэ миэстэлээх детсад төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтиибит. Бу сыллар тухары бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат ураты уйулҕалаах, интэриэстээх үгүс көлүөнэ ыччат бу көмүс уйаттан кынат анньынан көттөҕө. Киэн туттабыт уһуйааммытыгар иитиллэн тахсыбыт, олохторугар миэстэлэрин булан, билигин номнуо эбэ, эһэ буолан, сылдьыбыт уһуйааннарыгар сиэннэрин сырытыннараллар. Сорохтор билии, үөрэх-билии ылан уһуйааннарыгар үлэлии сылдьаллар. Эйэлээх уонна түмсүүлээх коллективы Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Акулина Семеновна Шумилова салайар. Салайааччы быһыытынан хас биирдии үлэһит туруктаах, эппиэтинэстээх, дьиэ кэргэнигэр бигэ тирэхтээх буоларыгар кыһаллар, үлэҕэ айымньылаахтык сыһыаннаһарга, бэйэ толкуйун олоххо киллэрэн уһуйан иһэ сылаас ыраас буоларыгар кыах биэрэр. Билигин эһиги дохсун ытыскыттыһынан Хатыҥчаана оҕо сайдар киинин иитиллээччилэрин уонна үлэһиттэрин толорутугар үҥкүү хатыҥнар. Тоҕус кэрэтэ ибиси-бикси тииһэн, күтүөт уолу кэтэһэрдии аргыйаҕай доҕор. буолуҥ! Үтүө күннэн Уассабылла бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, Уассабылла коллектив, ытыктабыллаах ветераннар, төрөппүттэр, выпускниктар диэххэ кырдьык бу бүгүн биһиги улууспутугар Аппааны нэһилиэгэр бу Хатыҥчаана бастакы нүөмэрдээх оҕо уһуйаана 60 сылла юбилейнай тэрээһинигэр бука бары кэлэн мустан туран мин аттан эһигини бука барыгытын улуус мунньаҕын депутаттарын аатыттан тус бэйэм ааппыттан ититии сирдик эҕэрдэлиибин. Оттон бу ханнык баҕарар тэрилтэҕэ ханнык баҕарар туохха бу юбилейный мероприятие диэн отто этэргэ киһи бэйэтин кэрчиктэрин көннөрүнэр били даата буолар. Ол курдук оттон бу 5 сыл устата кэнники 50 сылга бу тэрилтэ төһө сайынна, туох үлэ-хамнас барда, туох үчүгэй көрдөрүүлэргэ тиийдибит диэн киһи бэйэтин тыһылыттан көрөрүгэр төһө выпускник оттон бу кэнники сылларга бу уһуйааны бүтэрдэ диэн онон инники былааннары торумнуурга хайдах быһыылаах үлэни-хамнаһы алгыы ыытарга бу били даата буолар. Онон бу биһиги улууспутугар баар маннык уһуйааннарбыт, үөрэхпит тэрилтэлэрэ эмиэ маннык оттон кэрчигинэн маннык биэстии сыллаах кэрчиктэринэн бэйэлэрин бэлиэ дааталарын бэлиэтииллэр. Бүгүн оттон биһиги бу Хатынчаанна туохха десаакка уһуйааҥҥа кэлэн тураммыт бүгүн киниттэн үлэтин-хамнаһын, коллектив хайдах үлэлии-хамсыы олорорун, бу үөрэх окуонугар киирэр уларыйыылар-тэлэрийиилэр саҥа сүүрээннэр оннуттан барытыгар сөп түбэһэн ирдэбиллэргэ эппиэттиир гына үлэлээн-хамсаан олорор биһиги уһуйааммыт буолар. Оннуттан бу уһуйаан кэнники сыллардааҕы историятын эмиэттэн биһиги билэбит. Оччолорго мин улуус баһылыгын социальнай вопростарга холбуйар эрдэхпинэ манна үрдэ улахан үлэ-хамнас баран турар. Альберт Никитич Ильин улуус баһылыгынан үлэлии-хамсыы олордоҕуна бу эһи баһылыккыт уже биһи уопсай баһылыкпыт Юрий Никитич Слепцов манна бу паныһыны баһылыгынан хатыҥарыга баһылыгынан үлэлии олордоҕуна дьон онтон барыгытын өссө төгүл мин эҕэрдэлиибин бу уһуйаан оттон инники сайда сайда туруон наада конечно оттон уларыйыы-тэлэрийии үп-харчы боппуруостара рыночная экономика Вообще дойду экономиката моһоллор мэһэйдэрин биир хаһан баҕарар бааллар, хаһан даҕаны бюджетка үп-харчы ылла сатар диэн суох этэ. Онон ханнык баҕарар уларыйыыга тэлэрийиигэ бу биһиги социально-экономическай балаһыанньабытыгар үөрэх тэрилтэлэрэ бары син сөптөөх балаһыанньаны булан бу салалтаны кытта улуус салалтатын кытта буоллун, бэйэлэрин тустаах министерстволарын кытта буоллун үлэни-хамнаһы сөптөөхтүк ыытан дьаһайан Син биир үлэлии-хамсыы тураллар, оннуттан туруохтара даҕаны диэн биһиги да коллективпыт биһиги үрдэ опыттаах, инники эрэллээх, баай историялаах тэрилтэлэр буолаллар. Онон мин эйиэхэ өссө үүнэ хайда тураргытыгар баҕарабын. Бу бүгүн манныттан истэн бу Хатынчаан десакка осонон хайдара бу кэнники икки сылга үрдээх чугаспын диэххэ наада тус бэйэбиттэн этэр буоллахха Оннуттан мин билэбин бу аҕыйах хонуктааҕыта буруолу сылдьар эһи бэйэҕит бу кинигэ таһаардыгыт. Бу кинигэ тахсыыта сүрдээх элбэх отон түбүктэн, үлэттэн уонна үптэн-харчыттан тахсар. Онуттан мин эмиэ сыаналыыбын ыраата этиэхтэрэ буолла, мантан киэһэ көрүлбүт буолуо. Ты, конечно, бу кинигэни тэрилтэнэн таһаарар диэн сүрдээх ыарахан. Манна оттон мин билэрбинэн тэрилтэ бэйэтин күүһүнэн, коллектив күүһүнэн, үбүлэнэн-харчыланан таҕыста. Онуттан халсыы хайыннарар былааннаахтар. Онуттан кинигэни таһаарарга киһи этэргэ дылы мин төбүйэ Москва директорынан үлэлиир дьоммун эмиэ аҕыйах кинигэни таһааран турабын. Онуттан тыйбытын хайыннаран, өссө кэҥэтэн, өссө бу холобура десаппыт кэлэр бэлиэ дааталарыгар хитэрэн-хоторон оҥоһуллуохтара диэн эрэллээхпин. Онуттан мин бу манна иитиллибит выпускниктар этиппиттэрин курдук 60 сыл устата 60 сыллааҕыта бүтэрбит бастакы выпускник кырата сэттэ сааһыгар бүтэрбит буолуохтаах. Ол аата сэттэлээх киһи билигин буолла бастакы выпускник 67-лээх ииннээх буолуон сөп. Бытта 67-лээх, 68-таах выпускниктар олор бары туохтара оҕолоро, сиэттэрэ бука бары маннык таһырдьан иитиллэн үтүө дьон буолан бэйэлэрин бу Хатыҥыры нэһилиэгин Нам улууһун Саха Республикатын аатырдар дьон буола үлэлии-хамсыы сылдьар буолуохтаахтар. Онон оннук дьонунна тахыахтара диэн эрэнэбин. Баҕарыам этэ т коллективка Акулина Семеновнаҕа коллективка бука барыгытыгар үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри, кылаабынай оттон тус олоххутугар этэҥҥэ буолууну, дьиэ кэргэҥҥэ барыта этэҥҥэ буоллун, үчүгэй. Иитиллээччилэри, үчүгэй үрдүк көрдөрүүлэри барыта этэҥҥэ буолтун баҕарабын, онон барытыгар өссө төгүл бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Благодарность заместителя председателя Государственного собрания Ил Республики Саха-Якутия вручается заведующей муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения номер один Хатынчана Шумиловой Акулине Семеновне. Заместитель председателя Государственного собрания Ил Республики Саха-Якутия Антонина Афанасьевна Григорьева. Почетной грамотой Государственного собрания Ил Республики Саха-Якутия награждается помощник воспитателя Макарова Марфа Петровна. Почетной грамотой Государственного собрания Ил Республики Саха-Якутия награждается инструктор по гигиеническому воспитанию Слепцова Варвара Дмитриевна. Эҕэрдэ тылы бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгар Юрий Иннокентьевич Слепцовка. Үтүө кэрэ киэһэннэ, библиотека киэһэннэ биир дойдулаахтарым. Бу Хатыҥчаа дьыссааты кытта мин сибээһим этэргэ дылы урут уруккуттан диэбиккэ дылы манна турбут детсад, онно турбут детсад хас эбийиэгинэ көһө дьылтара мин балай да элбэх буолла. Ол тухары барытыгар манна билсэн бииргэ үлэлэһэн мин оҕолорум Хатыҥчаа детсад былааппыттара. Онон бу Билиҥҥээҕи наһаа үчүгэй бу детсады воспитателларын өйдүү саныы сылдьаллар. Оттон кыыһым билиҥҥээҕи дылы маама Шура диир манна баар. Онон оҕом түөрт оҕом төрдүөн бу детсады Хатыҥчаа детсадка иитиллэн тахсаннар билигин олохторугар бэйэлэрин хайысхаларын буланнар үлэлии үөрэнэ сылдьаллар. Онон бу детсад коллективыгар урут да үлэлээбиттэргэ, билигин да үлэлии сылдьалларга махталым улахан. Бу детсад диэн киһи олоҕор, оҕо иитиигэ, оҕо олоҕор хаан улахан оруоллаах буоларын билигин хомойуох иһин биир правительствот, Российская Федерация правительствота дьэ өйдөөн эрэр. Бу кэнники ыһылларга дьэ хамсааһыннар таххан эрэллэр. Хамнастара образованиеҕа хаалбыта үрдээбитэ. Онон ити үчүгэй да өйдөөтөҕө дии. Онон инникитин эрдэ уларыйыы киириэҕэ диэн эрэнэбин. Бу сиссаа тутулларыгар бу холобура бу пристрой тутулла бастаан хонтуора совхоз хонтуората этэ. Онно кэлбиттэрэ. Онтон пристрой оҥоруохха диэн буолбута ити Иван Иванович эттэ. Альберт Никитич улуус баһылыгар бу пристрой тутулла манна эмиэ сүүрүү-көтүү буолан үлэ-хамнас бөҕө барбыта. Оттон бу Хатыҥ Өрүн нэһилиэгэр 15 сыл баһылыктаах тухары десяттар эрэ буолбакка, оттон бу школа образовательнай учреждениелар эрэ буолбакка, уосунан нэһилиэк тэрилтэлэрин барыларын кытта бииргэ ыкса үлэлээн кэлбиппит. Оттон балайда таһаарыылаахтык кэлбиппит диэн этиэхпин сөп дии саныыбын. Онон бары бииргэ буоламмыт, бары бииргэ биир сүбэннэн үлэлээн, хамнаан кэлэммит оннук ситиилэр бааллар. Бу Хатыкчаан детсад бу кэнники сылларга республика да таһымыгар элбэхтэ билиннэ, аата ааттанна. Оттон иккиэн туттабын коллективка, сэбиэдиссэйигэр Акулина Семеновна Ис сүрэхпиттэн өссө таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Ветераннарга доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, өссө даҕаны өр кэмҥэ күүс-көмө сүбэ-ама буола сылдьаргытын баҕарабын. Эдэр үлэһиттэргэ таһаарыылаах үлэни уонна барыгытыгар дьиэ кэргэҥҥэ этэҥҥэ буолууну дьол-саргы баар буоллун. Юбилейна Почетным знаком за вклад в развитие муниципального образования Намский улус награждается заведующая муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения Центра развития ребенка номер 2 Сандара Оконешникова Альбина Степановна за долголетний плодотворный труд в деле воспитания подрастающего поколения и в связи с 60-летним юбилеем детского сада Хатынчана. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский Улус награждается прачка муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения детского сада Хатынчана Евстафьева Дарья Дмитриевна. Благодарственное письмо вручается старшему воспитателю детского сада Хатынчана Поповой Наталье Семеновне. Благодарственное письмо вручается повару детского сада Хатынчана Ермолаевой Татьяне Афанасьевне. Благодарственное письмо вручается сторожу детского сада Хатынчана Макарову Гаврилу Алампарьевичу. Убаастабыллаах Юрий Накиндьевичка Хатыҥчаана коллектив адаттан бэйэлэрин сэмэй бэлэхтэрин туттараллар. Эҕэрдэ тыл барар Нам улууһа муниципальнай тэриллии үөрэҕирии управлениетын начальнигар, начальнигын солбуйааччытыгар Дьулустан Иванович Баишевка. Министерство образования и науки Республики Саха сердечно поздравляет вас со знаменательным событием – 60-летним юбилеем. Создание благоприятных условий для успешного образовательного процесса является одним из основных требований федерального государственного образовательного стандарта дошкольного образования. Ваш коллектив закладывает первые азы знаний и умений, необходимые для малышей. Особую гордость вызывает сам коллектив детского, детского сада, сплоченная команда профессионалов и энтузиастов его дела. Выражаем надежду, что ваш детский сад станет опорным центром для профессионального роста педагогов в республике. Мы уверены, что воспитанники вашего детского сада будут достойными гражданами своей республики. Крепкого здоровья всем вам, добра и светлых надежд. Министр Владимир Анатольевич Егоров. Диэн бу приветственный адрес ыытта. Уонна бу Нам улууһун үөрэҕин управлениетын аатыттан биһиги эһигини бу манна үлэлиир коллективы, манна үлэлээбит сэбиэдиссэйдэри, педагогтары уонна төрөппүттэри бу үөрүүлээх үбүлүөйгүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эһиги бу детсадкыт биһиги республикабытыгар Нам улууһугар элбэх таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, конкурстарга бу кэмнэргэ ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Ол курдук эһиги аныгы направлениелары сайыннарар эбиккит лего-конструирование, робототехника диэн английскай тылы бу дошкольное образование бастакынан эмэ үөрэтэр эбиккит. Ол курдук оттон бу юбилейдээх сылынан эһиэхэ баҕарыахпыт этэ десяткыт өссө төгүл сайда турдун, педагогтаргыт профессиональнай таһымнара үрдүү турдуннар уонна элбэх махталлаах иитиллээччилэри баҕарабыт. Почетной грамотой Министерства образования Республики Саха-Якутия награждается педагог-психолог Нина Семеновна Савина. Почетная грамота Министерства образования Республики Саха-Якутия награждается воспитатель Сардана Николаевна Находкина. Почетная грамота Министерства образования Республики Саха-Якутия награждается музыкальный руководитель Валентина Михайловна Сивцева. Благодарственное письмо Министерства образования Республики Саха-Якутия вручается завхозу детского сада Хатынчана Ивану Семеновичу Павлову. знак Института развития образования и повышения квалификации имени Донского методист Якутии вручается Павловой Евдокии Анатольевне. Благодарственное письмо Института развития образования и повышения квалификации имени Донского вручается воспитателю Марии Алексеевне Винокуровой. Почетной грамотой Управления образования муниципального образования Намский Улус Республики Саха-Якутия награждается Марьяна Васильевна Сергеева. Почетной грамотой Управления образования муниципального образования Намский Улус награждается Аина Степановна Егорова. Благодарственное письмо Управления образования Намского улуса вручается помощнику воспитателя Ирине Руслановне Ермолаевой. Благодарственное письмо вручается помощнику воспитателя Наталье Николаевне Игнатьевой. Благодарственное письмо вручается воспитателю Любовь Александровне Ефимовой. Благодарственное письмо вручается воспитателю Варваре Константиновне Аргуновой. Благодарственное письмо вручается сторожу Николаю Николаевичу Петрову. Благодарственное письмо вручается сторожу Григорию Кирсановичу Игнатьеву. Уонна бу үөрэх управлениетын аатыттан на приобретение игрового оборудования диэн 5 сертификатын туттарар. Үтүө киэһэннэн убаастабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, убаастабыллаах Хатыҥчаана коллектив үлэһиттэрэ уонна күндү өр сылларга үлэлээбит ветераннар, биһи ветераннарбыт. Эһигини Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии администрациятын, депутаттарын сэбиэтин уонна общественноһын аатыттан 60 сыллаах үөрүүлээх юбилейгытынан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Кырдьык даҕаны бу бары этиллибиттэргэ кыттыһан туран бу детсад диэн оҕо биһи оҕолорбут урут бэйэбит даҕаны улахан дьон дьиэлэриттэн тэйэн, төрөппүттэриттэн тэйэн, аан бастаан тэйэннэр кэлэн атын олоҕу көрөн, үөрэнэн бастакы хардыыларын оҥорор уһуйааннара буолар. Ол курдук манна иһиллэн оскуолаҕа бастакы подготовканы ааһан оскуолаҕа киирэллэр, оттон киһи хара буолалларыгар улахан суолталаах. Тон мин бу манна бу бөһүөлэккэ эмиэ төтөрөөбүт буолан бу дьыссаакка бэйэм да буоллум, оҕолорум да буолан эмиэ иһиллэн ааспыттара. Ол саҕана нэдиэлэнэн барар этибит дьыссаакка. Мен элбэх ветераннары билэбин. Отон мин саҕана Тем билигин биһиги кэккэбитигэр суох буолла диэн чүөчэ харычыс игин диэн уоланна иитиллибитим. Онно ити киэһэ утуйарбытыгар кыайан утуйбап бүгүн утуйбаппыт быһылаах онно ити туох ону уонна история кэпсиир уонна туох диэн итириктэр, кутуруктар, туохтар эрэ оннуктар манныктар диэтэҕинэ утуйар хаалар быһылаах. Кутуруктаах дьон кэлиэхпит. Аннык аны өйдөөн хаалбыппын. Оттон биһи үөрэбит, бу биһи нэһилиэкпит детсадтарын үлэһиттэрэ, уһуйаанын үлэһиттэрэ улууска да буоллун, республикаҕа да буоллун, Россияҕа да диэххэ сөп, олох инники кэккэҕэ хаалсыбакка өссө ордук кыллаларыттан үөрэбит. Уонна эһиэхэ бу юбилейынан Тибээстээн туран туох баар туруктаах олоҕу, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри өссө баҕаран туран сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүлэ. Заведующайга туох аҕарда уруккутун уонна Украина За значительный вклад в социально-экономическое развитие наслега Улуса и в связи с 60-летним юбилеем муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения Центра развития ребенка «Детский сад номер один Хатынчана» присвоить звание «Почетный житель муниципального образования Хатынарынский наслед» Никифорову Ирину Павловну, ветерана труда и тыла. За значительный вклад в социально-экономическое развитие наслега Улуса и в связи с 60-летним юбилеем детского сада Хатынчана наградите знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Хатынаринский наслед отличник образования Республики Саха-Якутия Акулину Семеновну Шумилову. За значительный вклад в социально-экономическое развитие наслега Улуса и в связи с 60-летним юбилеем детского сада Хатынчана наградите знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Кадынарынский наслед, отличника образования Республики Саха-Якутия, ветерана труда Татьяну Сафроновну Алексееву. За значительный вклад в социально-экономическое развитие наслега Улуса и в связи с 60-летним юбилеем детского сада Хатынчана наградите знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Хатынаринский наслед ветерана тыла и труда Сивцеву Александру Прокопьевну. Почетной грамотой главы муниципального образования Хатынаринский наслед награждается ветеран труда детского сада Хатынчана Людмила Петровна Макарова. Почетной грамотой главы муниципального образования на Хатынаринский наслед награждается ветеран педагогического труда, первый воспитатель детского сада Хатынаринского наслега Люция Николаевна Дорофеева. Манна баргытыгар этэҥҥэ буолуну. Үтүө киһинэн манна мустубут үөрэх систематын ветераннара, күндү коллегалар, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Киһи үөрэр уонна долгуйар кэмэ бу үөрэх тэрилтэтин юбилейа. Ити Иван Романович эппитин курдук, биир кэрдиис кэм биһи кэннибитигэр хаалан, историяҕа кубулуйан, өйгө-санааҕа хаалыытын. Уонна бүгүҥҥү кэмҥэ сүөтү үлэлиир үөрэх үлэһиттэрин бу үрдүкү алтаттан үрдүкү наҕараадаларын ылыы үөрүүлээх күнүнэн Нам улууһун үөрэҕин үлэһиттэрин профсоюзун комитетыттан ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Киһи хайда үөрбэт уонна долгуйбат буолуой бу маннык үөрүүлээх кэмҥэ. Онон бу этиллибит уонна этиллиэхтээх тылларга барыларыгар холбоһон тураммын, мин бу бүгүҥҥү Хаҥатынчаан детсадын коллективыгар бүгүҥҥү этиллэр кэрэ тылларга кыттыһан тураммын, эһиги үлэҕэ өссө да таһаарыылаах буоллун, үтүө түмүктэрдээх буоллун, дьоҥҥо-сэргэҕэ махтал тылын ыла турун, уонуттан главное ыччаттаргыт эһиги үтүө санааҕытын, үтүө сыһыаҥҥытын Үөрэҕин тухары үтүө аны иһитиэн, биһиги бу детсадтан тахсыбыппыт, биһигини бу кини үөрэппитэ, кини ииппитэ диэн махтал тыллара эһигини куруутун олоххут тухары харыһыйа уонна бөҕөргөтө ырыттын диэн эһигини алҕаатаҕым буоллун. Почетной грамотой награждается Варвара Дмитриевна Слепцова, председателя правкома детского сада Хадынчана села Аппаны. Мин бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн тураммын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Билигин үлэлиһиттэр профсоюз лидердэрин уонна урукку өттүгэр үлэлээн кэлбит профсоюз председателлэрин кырдьык даҕаны бу бүгүн Хатынчаны коллектива үлэтэ-хамнаһа мин бу бүгүн эһиэхэ аһаҕастык билиниэхтээхпин. Куруутун кинилэр инники күөҥҥэ сылдьар дьон-сэргэ бу коллектив түмсүүлээҕиттэн, кыайыылааҕыттан ымсыыра көрөр күүстээх коллектив буоларын эһиэхэ бүгүҥҥү тылынан бигэргэтэн тураммын бу билигин салайа сылдьар профкома председатель Варвара Дмитриевна үрдүкү наҕараадатын биһиги профсоюзтарбыт республикатааҕы холбоһуга Федерация профсоюза үрдүкү наҕараадатынан почетнай грамотанан эһиги тыскыт тыаһынан доҕоҕолордоммун наҕарааданы туттарарбын көҥүллээн. Грамотой Улусного профсоюза работников образования награждается Татьяна Сафроновна Алексеева. Грамотой награждается Туяра Егоровна Винокурова. Грамотой областного профсоюза работников образования награждается Александра Васильевна Эверстова. Барыгыта эҕэрдэ, бары дорогой буолун, үлэлээх-хамнастаах буолун. Махтал. Өссө бүгүн сыанаҕа наҕараадыттарыгар ыҥырыахпыт этэ Нам улууһа муниципальнай тэриллии үөрэҕирии управлениетын начальнигын солбуйааччытын Дьулустан Иванович Баишевы. Почетной грамотой Автономного образовательного учреждения Республики Саха-Якутия дополнительного профессионального образования Институт развития образования и повышения квалификации имени Донского награждается воспитатель детского сада Хатынчана Юлистана Семеновна Овчинникова. Тебен бу сөдүгүл өрө көтө тураммын бу приветственный адреспын Акулина Семеновна туттарабын Акулина Семеновна таманы Хассын юбилей кэнниттэн уоскуйаммын үчүгдүк сиһилии ааҕыга диэн бүкэринэн тураммын маны ааҕан дордугураппаппын Дохсун тыстыгар Акулина Семеновна эҕэрдэ муниципального образования Намский улус награждается ветеран труда Татьяна Сафроновна Алексеева. Почетной грамотой Улусного совета депутатов муниципального образования Намский Улус награждается Анисия Васильевна Дьяконова, ветеран труда. Дьэ, манна мен Акулина Семеновна ыҥырахпын баҕарабын, баһаалыста Акулина Семеновна чөбөһөргөр. Дьэ, бу дьоно сэргэ иннигэр биһиги улуустаах үөрэх үлэһиттэрин профсоюзтарын профсоюзтар комитетын аатыттан эһиги даҕаны өссө да инники өттүгэр чэчирээн, кэҥээн, улаатан, өссө элбэх үлэһиттэнэн, Юрий Никитичтиги көрүөххэ улахан хамнастанан, үлэҕэ хамнаска тахсыылаах буоллун диэммит, бүгүҥҥү юбилейгитинэн сибээстээн, биһиги эйиэхэ сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээ. Күндү Хатылчаана оҕо саадын коллектива, ветераннар, иитиллээччилэр, оҕолор диэхэтэ. Эһигини 60 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕо аймах үмүөрүһэ мустуутунан, ырыа-тойук ыпсыытынан, үҥкүү-битии үтүмэнинэн, билии-көрүү биһирэбилэнэн үгүс сылга үлэлээн, үөрүүнэн эрэ кынаттанан, махталынан эрэ мааныланан үктэннигит бу күҥҥэ. Элбэх кэнчээри ыччаты сылааскытыгар сылаанньытан, биһиккитигэр бүөбэйдээн, иһирэхтик иитэҥҥит, кэрэҕэ, сырдыкка сирдээтигит, хас биирдии оҕоҕо умнуллубат үтүө кэмнэри бэлэхтээтигит, үгүс ийэ, аҕа, эбэ, эһэ махталын ыллыгыт. Өссө да кэнэҕэскитин уһуйааҥҥыт сырдыгынан сыдьаайан, оҥой-соҥой көрбүт уолаттарынан, эрэкэ-дьэрэкэ кыргыттарынан туола турдун. Баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, айымньылаах үлэни, үрдүк ситиһиилэри, алгыстаах суолу! Эҕэрдэни кытары Нам улууһун уһуйааннарын сэбиэдиссэйдэрэ. Күнчээн группабытыгар бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Бассаалаларбыт бааллара буолуо Мария Алексеевна, Айыына Степановна. А биһиги оҕолорбут үтүө дьон буолан үүнэн тахсалларыгар төһүү күүс буоларгытыгар махтанабыт. Онно то салгыы младшай группаларбыт, онон салгыы үүргэ алта алыбыһы дьарбыт боло. Хатынчаан десант коллективын ветеран үлэһиттэри бу өрөгөйдөөх 60 сыллаах юбилейгытынан төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэлэрбин көҕүлээн. Баҕарай түүт уһуйааммытыгар өссө да үүнэ-сайда, чэчирии тураргытыгар, оҕолорбутугар өссө да элбэх билиини-көрүүнү, мындыр өйү биэрэргитигэр, эһиги тулуурдаах үлэҕит сырата хас биирдии оҕо уйан дууһатыгар үтүө өйдөбүллэри эрэ хааллардын. Өссө биирдэ бырааһынньыгынан. Мин аттан этиэм этэ икки оҕом сылдьар Будисакка. Кустук второй младший Айына Степановна Юльстана Семеновна уонна Любовь Александровна подготовка группалар. Үөрүүлээх үтүө түгэнинэн убаастабыллаах ветераннарбыт, коллегалар, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Үбүлүй ааспыты ахтан ааһар, кэлэр кэми ырыҥалаан көрөр бэлиэ түгэн. Уһун кэм устата уһуйаан историятыгар үгүс көлүөнэ ыччат иитиллэн, оҕо тапталынан угуттанан, үлэһит быһыытынан сыаналанан, опытыран, идэлэригэр бэриниилээх дьон үүнэн тахсаллар. Хатыҥчаана Нам оройуонугар маҥнайгынан арыллыбыт детсадтартан биирдэстэрэ. Дириҥ историялаах уһуйааҥҥа араас кэмҥэ үгүс салайааччы үлэлээн ааспыта. Манна бэйэлэрин сэмэй олохторунан үлэни өрө туппут, улахан дьиэ кэргэн ийэлэрэ, аҕалара, санааларын ууран туран үлэлээбиттэрин умнубаппыт. Хас биирдии көлүөнэ бэйэтин ситиһиитинэн сыаналанар. Ол курдук кэрдиис кэм ураты үйэлээҕи, кэрэни, үтүөнү хаалларар. Бүгүн үөрүүлээх түгэҥҥэ илиибитигэр тутар үйэлээҕи түстүүр Хатыҥчаан уһуйаанын кинигэ 80 экземплярынан күн сирин көрдө. Суруллубут, суоруллубат. Кинигэ бу үйэлэргэ хаалар өйдөбүнньүк. Араас кэмҥэ үлэлээн ааспыт уонна үлэлии сылдьар үтүөкэн дьоммут ааттара уһуйаан, нэһилиэк, улуус историятыгар ааттара киирдэ. Кинигэ аан тылтан, ахтыылартан уонна хаартыскалартан турар. Кинигэни бу кэмҥэ үлэлии сылдьар коллектив бэйэтин икки күннээх хамнаһынан үбүлээн таһааттарда. Маҥнайгынан бары ытыктыыр, убаастыыр коллегабыт РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана, Нам улууһун ытык киһитэ, Нам улууһун үөрэҕирии сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Ленскэй нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Людмила Павловна Черноградская суруйуута киирдэ. Онтон РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Марина Григорьевна Макарова истиҥ тыллара киирдилэр. Ону тэҥэ улуустааҕы үөрэх управлениетын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин отделын салайааччыта Светлана Спартаковна Поротова, Хатыҥчаан уйаатын тирэхтэнэн уопутуран тахсыбыт үөрэх управлениетын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин отделын методиһа Евдокия Анатольевна Павлова истиҥ тыллара киирдилэр. Ону тэҥэ ветераннарбыт, алтыһан үлэлээбит коллегаларбыт, билигин үлэлии сылдьааччылар үтүөкэн тыллара киирдэ. Уһуйаан оҕо уйулҕатыгар маҥнайгы кулааты уурар, олоҕор оҥкулун охсор. Манна хас биирдии үүнэр күн саҥаттан саҥа билиини ыларга туһуланар. Коллектив өрүү саҥаттан саҥа саҕахтар арыйар, оҕо сайдар условиятын тэрийэр, кэнчээри ыччат кэскилин түстэһэр. Уһуйаан, оҕо саас биһигэ, чугдаарар чуорааннар дьоллоох уйалара. Үбүлүйгүнэн, үтүө түгэҥҥинэн тапталлаах уһуйааммыт Хатыҥчаана детсааппыт. Маннык үөрүүлээх үтүө түгэҥҥэ биһиги бэлэхтэрбитин туттарыахпытын баҕарабыт. Кинигэ истиҥ тылларын суруйан киллэрбит биһиги отделбыт салайааччытыгар Светлана Спартаковна Поротоваҕа уонна Марина Григорьевна Макароваҕа. Онтон атыттарга ветераннарбытыгар Людмила Павловналаахха өссө тиксэриэхпит. Билигин кинилэр манна. Дьоллоох оҕо саас кыымын саҕары Хатыҥ Ары нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии бастакы нүөмэрдээх Хатыҥчаана оҕо сайдар киинэ төрүттэммитэ алтын сылын бэлиэтиир дьоро мааны күнүнэн өссө төгүл ветераннарга, иитээччилэргэ, үлэһиттэргэ, оҕолорго, төрөппүттэргэ истиҥ эҕэрдэ буоллун! Тапталлаах уһуйааммыт куруук сылаас, ыраас буоллун, дьоллоох оҕо чуопчаарар куолаһынан куруук арыаллана турдун. Өлбөхтүк да эргиллэрим санаам далаҥастан Өлбөхтүк да эргиллэрим санаам дала оҥостон Үс мас бүтэй күрэнэҥэр бэлэхтэн сэр бэлэхтэн Оҕо саһым одуулаан.